Rwot caa-ni ker oa ki i kom otongo, en tye namo kore. Omiyo ka wawinyo lok ma tye gang kany, watamo ni omyero wan bene wabed tye macalo wan bene lutino pa tongo. Omyero wanen bene gar ma kitimo i kom ominwa wek wadwok ripotte gang. Ki bene pwod wabimitowu mewa bene tye mucek koko. Ka wun aye wucito bene kunnu calo wegi gang. Apwoyo. Ladit adek Rwot Rwot Ajele ogoyo cim bota wai jami eni weng Idwok akwanyo lisi weng akwany pi jami mege pe pe keto pe kato cabit adi ne wire car pud ogona cime so en ni jami ene itiyo kene leasing o ci wacwalo bote en en diki bino en tye iyo ceng abic bino kany.